Исследовательскӧй удж сьӧрті краевӧй вермасьӧм вылын Кудымкарись велӧтчиссез мыччалісӧ бур результаттэз. Нія вайисӧ гортӧ медодз места. Перемын чулӧтчис учӧт классэзісь челядьлӧн исследовательскӧй уджжез сьӧрті конкурс. Быдӧссӧ участниккез быдсӧн крайись вӧлісӧ тысячася унажык. Кудымкарись челядь эз кольччӧ наградаэзтӧг. Я сделала три гипотезы. Первая: шум моря передает записывающий механизм в ракушке. Вторая: шум моря — это звуки движения крови по нашим кровеносным сосудам. Третья: шум моря — это измененный шум окружающей среды, отталкивающийся от стенок ракушки. Третья гипотеза была верна. Эта зэв интереснӧй исследованиеын зоночка босьтӧ медодзза места. Кристина сідзжӧ босьтіс вылын результат. Кӧть и нылочка велӧтчӧ дзир ӧтікӧт классын, исследованиесӧ керӧм сьӧкытӧ. Сылӧн удж лоас зэв колана роч кыв велӧтӧм понда. Мы с мамой гуляли по городу, и однажды мы зашли в магазин «Провент». Я увидела вывеску и подумала, что там на вывеске была ошибка. Но там слово «провиант» написано с твёрдым знаком на конце. Зоночкалӧн велӧтісь Валентина Анатольевна торйӧтчис, мый эттшӧм уджыс челядь понда колана, бура отсалӧ зорӧтны интеллектуальнӧй да творческӧй способносттез. Наш кружок в школе работает 3 года, и мы видим, что ребята начальных классов могут заниматься исследовательской деятельностью, потому что они очень любознательны, они с хорошей, отличной памятью, они любят выступать перед публикой, добиваться успехов и результатов, то есть они настоящие ученики. А вот нылочкалӧн велӧтісь Нина Леонидовна шуис, мый ӧтікӧт класс понда эта конкурсын победаыс ӧддьӧн бур стимул участвуйтны одзлань. Сідзжӧ висьталіс, мый бур отсӧт сетӧны челядьлӧ ай-маммез. Вот эта работа ведется не только в школе. Очень большую помощь помогают в этой работе родители. Карись конкурсын участиесӧ примитіс эшӧ и ӧтікӧт номера школаись велӧтчись. Илья Радостев керис туристическӧй маршрут Кудымкар кузя. Там было очень много человек. 1200 участников, и 197 участникам вручили дипломы. То есть, получается, это вообще очень круто, что ты стал победителем? Да. А медбур козинӧн, кыдз висьтасис зоночка, лоис флешка, кӧда вылӧ сія вермас ӧні видзны ассис уджсӧ. Ильялӧн велӧтісь Людмила Владимировна шуис, мый эта вылын сувтчыны оз пондӧ, мӧдік годӧс бӧра гижасӧ виль исследование. А мы первый год принимали, что у мальчика первая исследовательская работа, что у меня у самой тоже первая исследовательская работа, потому что как бы раньше я вот этим не занималась. Поэтому нам было очень удивительно, когда нас пригласили, и мы были очень рады. Челядьлӧ сідз гленитчӧм гижны исследовательскӧй удж да участвуйтны конкурсын, мый нія ӧні оз пукалӧ весь. Кошшӧны виль темаэз, бӧрйисьӧны колана материалӧн, мед сёрӧнжык петіс бур результат. Надежда Кривощёкова, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.